Tá an grúpa Dreoilin na nóg ag olbhúd an forráidmhór a bheith ar siúl in mangan í chúis ar lála Stefán nó lán Dreoilin mar a chuirtar sa cheantar. Bhí an óige táchtach leis an Dreoilin a gcónaí agus bhíoh nós sa seanáimsir a thart ar chuige bliain céad bliain ó hin go déach na ladóga amach ar Martin agus an son go déach na Dreoilin í mór a Tránóna ag bhí an tradiisiún sin imethe. So chosní mar é a ríist le Dreoilin na nóg cuidbha blianta hin inis le scoilg nád ríis agus téna lads amach ar Martin just riimiis na prád na móra. Is sé Dreoilin na nóg tradiisiún atá buinte leis an scoil. Té míad amach timpeall na sráideanna ag gach mbliain ag le timpeall na néachlog ar lán Dreoilin agus bíonn míad ag seaint páirteanna. Bhí míad olbhú le na tí agus na hataí agus gachar. Tá me se le Green and Gold agus tá trí sráid ina eile tá Sráidón, Gold Street agus an Cé. Ní an iarthar chiúí amháin íontar ceile ar lán Dreoilin ach i gceantar áirithe i limnach, i nGaillimh agus i Leitrim chomh maith.